introspeksi kita kembali kepada jalan Rasulullah. Ulah jadi kiai imanuhum bi amplopihim, ulah jadi kiai imanuhum pil pulus, wa illam yakunil pulus laleles hatta mampus. Masyarakat banyak yang menegak minuman keras itu karena rusaknya para pejabat membolehkan minum minuman keras, betul. Bahkan para pejabat sendiri banyak yang mabok, betul. Banyaknya persinahan di masyarakat karena banyak pejabat yang bersinah, betul. Banyaknya pencurian di tengah masyarakat karena banyak pejabat yang mencuri, betul. Bikang kawin jeung bikang jika bebek mojai. Naudzubillahi min dzalik. Kenapa para pejabat sampai goblok semacam itu? Banyak DPR yang tolol semacam itu. Banyak dewan-dewan yang kurang ajar semacam itu. Apakah mereka biang kerok sebenarnya? Bukan. Kunaon anu mantap kiai rusak? Karena imanuhum bi amplopihim, karena imanuhum fil fulus, wa illam yakunil fulus laleles hatta mampus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya'allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allahu la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allahu ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allahu la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa sunnatahu ila yaumil qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, alladhi qad ballagha ar-risalah wa addal amanah wa nasaha al-ummah wa da'a ila sabili rabbih bil hikmati wal mau'izatil hasanah wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadi. Amma ba'd. Yang sama kita muliakan dan sama kita banggakan, yang sangat kita hormati dan pula sangat kita cintai, segenap para alimil ulama, para habaib terutama dan teristimewa, guru kita semua, guru kita bersama, yaitu daripada pimpinan Pondok Pesantren Al-Futuhiyah, sekaligus daripada Imam FI Front Pembela Islam Provinsi Banten yang telah hadir di tengah-tengah kita. Semoga Allah panjangkan umurnya dengan sehat walafiat, Allah tambah manfaat dan barakah sehingga mampu mengajak umat yang ada di Provinsi Banten khususnya umumnya di seluruh antara dunia untuk ada dalam jalan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Keluarga besar Pondok Pesantren Al-Hijrah yang sangat kita cintai dan sangat kita hormati, yang mohon maaf saya tidak dapat sebutkan satu persatu, yang mudah-mudahan Allah tambah manfaat barokah ilmunya, amin. Allah tambah manfaat barokah keluarganya, amin. Allah jadikan santri-santrinya sebagai santri ulama warasatul anbiya, amin ya rabbal alamin. Akhirnya salam penghormatan pada malam hari ini saya sampaikan kepada segenap yang hadir daripada kaum bapak, kaum ibu, para pemuda, para pemudi, santri wa santriawati, terutama dan teristimewa sahabat saudara kita semua seperjuangan daripada Front Pembela Islam, dari mulai tingkat BPD, Tanfidi, Majlis Syuro sampai tingkat Korwe dan Korte dan seluruh sayap jamnya, yang mudah-mudahan Allah limpahkan kemudahan dalam langkah perjuangannya, amin. Allah mudahkan rezekinya untuk dalam berjuang, amin. Allah hasilkan maksud dan cita-citanya, amin ya rabbal alamin. Saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah,
Tadi begitu tegas dan lugas bagaimana guru kita menyampaikan tentang ulama, betul. Oleh karenanya saya meminta dengan keikhlasan kepada para ulama, para kiai khususnya, tolong mari kita bersama bacakan Fatihah untuk santriin wa santriawati Pondok Pesantren Al-Hijrah agar menjadi ulama yang istiqomah, ulama yang barokah, ulama panutan umat, ulamaul akhirah bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dalam momen Maulidan ini saya ingin mengajak khususnya untuk diri saya, umumnya untuk segenap yang hadir. Mari jadikan acara Maulid ini acara yang penuh arti dan hikmah, jangan hanya dijadikan acara seremonial. Mari jadikan acara ini untuk mengembalikan tekad bulat kita agar kita baik ucapan, perbuatan dan yang lainnya bisa mengikuti ajaran ataupun akhlak perilaku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena semua kita yang kumpul di sini pada dasarnya ingin menjadi manusia yang baik, betul? Tidak ada contoh yang baik, tidak ada contoh suri tauladan yang paling baik terkecuali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh karenanya siapapun kita dan apapun status kita, mari kita kembali kepada ajaran Rasulullah. Jadikan Rasulullah sebagai idola, jadikan Rasulullah sebagai panutan kita semua. Kenapa? Allah sendiri langsung secara tegas dan lugas mengatakan dalam ayatnya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Hanya dalam diri pribadi Nabi ada yang baik. Adanya kebaikan dan suri tauladan untuk semesta alam hanya dalam diri pribadi Nabi. Oleh karenanya siapapun kita, mau kita ini kiai, yuk ikut Nabi supaya jadi kiai yang baik. Mau kita jadi ulama, yuk ikut Nabi supaya jadi ulama yang baik. Jadi petani, jadi pedagang, jadi pejabat, jadi nelayan, ikut ajaran Nabi. Karena di sini lingkaran pesantren kita langsung saja. Jadilah kiai yang ikut Nabi. Antum para santri semuanya tekadkan dalam hati, berdoa kepada Allah supaya jadi ulama yang ikut Nabi. Bagaimana Nabi memerankan sebagai tokoh agama sentral, bahkan makhluk secara mutlak yang paling mulia dan paling istimewa. Di zaman jahiliyah dulu Nabi diutus oleh Allah, yang mana di saat itu banyak minuman keras, banyak persinahan, banyak kemungkaran, penguasa menindas rakyatnya, betul. Tapi Nabi dengan tegak dan istiqomah menyampaikan benar itu benar, salah itu salah. Begitu pula kiai zaman saat ini, ulama zaman saat ini, yuk contoh Nabi. Zaman saat ini hampir kembali seluruhnya kepada zaman jahiliyah, bahkan mungkin lebih daripada jahiliyah. Dulu zaman Nabi minuman keras bebas, sekarang banyak tidak minuman keras. Saya mau tanya, banyak tidak minuman keras? Dulu zaman Nabi persinahan bebas, sekarang persinahan banyak tidak? Bahkan lebih dahsyat daripada persinahan, LGBT, lesbi, gay, biseksual mau dibebaskan di Indonesia. Wahai saudaraku, oleh karenanya tolong kepada para ulama, tolong kepada para kiai, ayo sampaikan benar itu benar, salah itu salah. Salah itu salah. Kenapa? Karena sumber kebaikan ataupun keburukan yang ada di dunia untuk masyarakat ini, untuk manusia ini tergantung ulamanya. Wa in syarran fa syarrun wa in khairan fa khairun. Andaikan ulamanya jelek, ya masyarakat akan jelek. Andaikan ulamanya andaikan ulamanya baik, ya masyarakat akan baik. Sumber malapetaka ataupun sumber bencana, sumber kebusukan, sumber keburukan dan sumber kebaikan itu ada di dalam peran ulama.
Jadi makanya yuk introspeksi kita kembali kepada jalan Rasulullah. Ulah jadi kiai imanuhum pi amplopihim. Ulah jadi kiai imanuhum pil pulus. Wa illam yakunil pulus laleles hatta mampus. Jangan sampai jadi kiai-kiai seperti itu. Bukankah Imam Ghazali sudah mengatakan? Dan Rasulullah pun sudah tegasin fani minan nas idza shalaha shalahan nas wa idza fasada fasadan nas al ulama wal umara. Dua pilar, dua kelompok manusia. Apabila dua kelompok ini baik, maka manusia akan baik. Tapi apabila dua kelompok ini jahat, buruk, busuk, maka manusia akan jahat, buruk dan busuk. Diurai oleh Imam Ghazali. Diuraikan oleh Imam Ghazali. Siapa yang dimaksud Nabi tadi? Al ulama wal umara adalah para kiai dan para pejabat. Nabi mendahulukan kalimat kiai, baru seorang pejabat. Kenapa? Kalau lihat daripada uraian Imam Ghazali, rusaknya pejabat karena rusaknya para alim ulama. Fa fasadul ra'aya bi fasadil muluk, dalam satu ibarat bi fasadil umara. Wa fasadul muluk bi fasadil ulama, wa fasadul ulama bi istilahi hubbil ma'li wal jah. Rusaknya masyarakat karena rusaknya pejabat. Minuman ke masyarakat banyak yang menegak minuman keras itu karena rusaknya para pejabat membolehkan minum minuman keras. Betul. Bahkan para pejabat sendiri banyak yang mabok. Betul. Banyaknya perzinahan di masyarakat karena banyak pejabat yang berzina. Betul. Banyaknya pencurian di tengah masyarakat karena banyak pejabat yang mencuri. Betul. Jadi rekumah esrekna masyarakat. Contoh Pandeglang dan Kabupaten Lebak. Padahal kita mayoritas umat Islam, ulama pabalata kiai ngaleuyah di mana-mana sudah tahu minuman keras itu ijma ulama haram statusnya, tapi kenapa pelaturan-pelaturannya masih dibolehkan di bawah 5%? Model kieu tai kotok ai sagede leunca mah halal ai sagede bakul haram. Nah ini harus dirubah. Harus dirubah. Kalau masyarakat ingin baik, maka kita harus punya pemimpin dan pejabat yang baik. Contoh, geblekna pejabat, kurang lebih 200 anggota DPR RI di sana, mereka sudah beberapa tahun yang lalu terus-terusan berjuang supaya di Indonesia diperbolehkan lalaki kawin jeung lalaki, supaya di Indonesia diperbolehkan bikang kawin jeung bikang. Kula rek nanya eta DPR model kitu cager tegering, tolol tante, goblok tante, aduh kunaon dipilih baik. Masya Allah. Di Binuangan ayat kotok, ayat kotok. Pernah tendelo kotok lalakina numpakan kotok lalakina. Pernah ningali kotok bikangna numpakan kotok bikangna. Kotok nyahoan lalaki jeung lalaki temenan, nyahoan bikang jeung bikang temenan. Ai tangkurak DPR buat ngamenangkeun laki kawin jeung lalaki, berarti DPR alabatan. Geus kitu deui aya menteri. Jika bebek gudang ti sawah bari kieu tiata. Ibu-ibu, bapak-bapak masyarakat Indonesia, LGBT itu hak asasi manusia. Jadi jangan dipukul, harus dirangkul. Kula rek nanya eta menteri cager tegering. Polongo tante, tolol tante, goblok tante, berarti eta menteri alabatan. Geus kitu deui presiden ngajedog bae. Presiden ngantepkeun bae. Berarti eta presiden alabatan. Hayu kunaon dipilih bae. Kula rek nanya eta DPR model kitu pilih deui ulah. Presiden model kitu pilih deui ulah. Wah, Ki Fahru mulai kampanye. Teu kula malain kampanye ngaji. Bener teu? Karunya ka masyarakat supaya masyarakat cager, maka pamarentahna kudu cager. Masyarakat eceuk pamarentahna kudu eceuk, maka dibejakeun lamun aya jalema-jalema anu teu eceuk bejaan masyarakat supaya ulah dipilih. Coba bayangkan ke urang, lalaki menang kawin jeung lalaki, bikang menang kawin jeung bikang. Lamun aya lalaki kawin jeung lalaki tatangga moal bisa hees terang treng trong adu pedang. Masya Allah, bikang kawin jeung bikang jika bebek mojai. Naudzubillahi min dzalik. Kenapa para pejabat sampai goblok semacam itu? Banyak DPR yang tolol semacam itu. Banyak dewan-dewan yang kurang ajar semacam itu.
Apakah mereka biang kerok sebenarnya? Bukan. Imam Ghazali melanjutkan, wa fasadul muluk bi fasadil ulama. Banyaknya pejabat yang goblok, banyaknya DPR yang tolol, kurang ajarnya presiden kepada umat Islam, bi fasadil ulama, tidak lepas daripada kekurang ajaran daripada para kiai. Rusakna masyarakat sebab rusakna rusakna pejabat sebab rusakna para kiai. Kunaon anu mantak kiai rusak? Karena imanuhum bi amplopihim, karena imanuhum fil fulus, wa illam yakunil fulus laleles hata mampus. Buktikan ulah, contohan ulah, perhatikan kalimat dari sebelum tadi. Masyarakat rusak karena pejabat rusak, pejabat rusak karena ulama rusak. Ada apa hubungan rusaknya ulama kok langsung punya efek rusaknya pejabat? Contoh saat ini, ayeuna orang keur usim kadu, rek mulung kadu apa rek mulung kacapi? Lamun usim kadu mulung kadu, ayeuna usim pemilu, betul? Maka contohan ku pemilu, karena memang berkaitan pemerintah dengan ulama di musim pemilu. Contoh, tukang mabok, tukang tarok, tukang merosot-merosotkeun tali androk, teu ngari liang orok di rorojok, rek nyalon dewan datang teh ka kiai, nyalon bupati datang teh ka kiai, nyalon presiden datang teh ka kiai, datang. Presiden anti-Islam, DPR anti-Islam, partai anti-Islam di tahun ini, di bulan ini sudah bergerilya datang ke para kiai. Abah kiai abdi kadieu sejak silaturahim. Alhamdulillah cek kiai. Anu kaduana abah kiai abdi alhamdulillah usaha keur maju. Dikapungkur hayang sodakoh tapi teu aya waktu bae. Ayeuna mah aya waktu ieu kangge abah kiai 5 juta. Kumaha cek abah kiai? Alhamdulillah. Bener teh? Haju ayana deui kieu abah menta doana abdi 2019 rek nyalon DPR. Kumaha jawab abah kiai? Jageus 5 juta ditambah semen 10 sah. Tenang kasih, didoakeun ku abah, santri abah, keluarga abah, jamaah abah dikerit kabeh supaya milih anu kasih ja 5 juta. Bener deh. Kula rek nanya, aya tukang mabok minta dukungan ka kiai, didukung ku kiai, tolol tante kiai. Aya partai Islam minta bantuan ka aya partai kafir, benci terhadap Islam, minta dukungan ka kiai, didukung ku kiai, tolol teh. Aya presiden, aya calon presiden tukang ngahewaan ka ulama, memenjarakan ulama dan habaib, dia membela si penista, mau nyalon presiden dia datang ke kiai, didukung ku kiai, tolol teh, goblok teh, palongo teh. Geus kitu deui datang ka pangajian, ibu-ibu bapak-bapak, ayeuna abah rek menta, abah tara menta upahan lamun ngaji ka ibu-ibu jeung bapak-bapak. Ayeuna mah abah rek menta upahan, saha bae jamaah abah, keluarga abah, santri abah, wayahna pilih nomor saanu. Bener teh eta abah sakitu? Bener teh abah sakitu? Naon anu mantak wani kitu? Ku sebab geus dibere 5, bahkan dibere tiket umroh. Masyarakatna cager, alhamdulillah. Abah kiai hampura, kami mah moal milih partai eta, moal milih jalma eta, ja partai jeung jalma eta mah ngamusuhan kana agama. Kumaha cek abah yai kieu masyarakat? Ulah kudu loba cacahan, ja urang mah nu mana-mana jadi ge moal jadi nanaeun, kadituna ge teu nyaho urang mah geus ulah kudu dideuleu si ituna deuleu bae abahna. Aya teh eta nu kitu, aya teh eta nu kitu. Eta abah cager teh gering, rek dituturkeun apa rek ditinggalkeun?
Jawab ke masyarakat, lamun abah nu nyalon ku kami dipilih ngan abah nu lain nyalon moal kami moal. Gitu kan bengges. Eta abah polongo teh. Tolol teh. Ku sebab naon? 5 juta kula rek nanya eta ulama apa ulamna nu kitu? Kiai apa kuya? Abuya apa buaya? Santri na ilueun, santri apa konte? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya hati-hati di akhir zaman nyontok ka para kiai. Tuturkeun kiai anu istiqomah, rela dipenjara demi membela agama, rela dibunuh demi membela agama. Ulah nuturkeun kiai anu teu ecreuh. Tuturkeun kiai mah anu kiai ikut ka Kangjeng ikut Nabi. Nuturkan kiai mah kiai anu nuturkan Kangjeng. Ulah nutur kiai anu nutur jubur artis. Aya artis di luhur panggung goyang jiga orai kadut kapanasan ngigel. Haju eta abah yai di tukang mirasa kieu beta. Nyengir beta abah yai. Melarek nanya eta kiai cager tagering. Tuturkan apa tinggalkan jeung nanti geblek model gitu. Aya pendukungna di aliran Islam Nusantara kakarek ngadenge nya aya Islam Nusantaranya, kakarek ngadenge urang Islam Nusantara ya insyaallah pun guru urang ngabahas kana Islam Nusantara hampura ngodok saeutik jauh sim kuda kodok nama. Oh kiai tidak joget, itu mah hanya tepuk tangan. Hei conge, ulah mun tepuk tangan memberikan apresiasi, ulah mun seri nelek kamunkaran ngajedog didinya eta kiai tengah nasehatan bari mampu nganasehatan bahwa syaitonun akhros, setan gagu. Ulah mun keprek bari kikieuan tah bangkem bae sebutna bangkem nyingkir di tempat eta saukur ingkar dina hate tenyaran karena kamungkaran bahwa syaitonun akhros. Awas dari kiai beda jeung jalma awam. Lamun jalma awam cukup ingkar di hate, tapi lamun kiai teh cukup ingkar di hate, kudu ngomong, kudu ngalarang, kudu nyaram. Lamun ngejedog bae eta kiai berarti setan gagu. Makanya dituturkan mulai tak kiai model gitu. Aya pemimpin ngabela kanu ngahina Al-Quran, pemimpin ngamusuhan ka ulama anu istiqomah, pemimpin ngantepkeun kana LGBT, pemimpin ngamenangkeun kana minuman keras. Kari-kari aya hiji kiai urang kudu syukur boga pemimpin model kitu. Cek eta kiai urang Banten kudu syukur model gitu boga pemimpin. Kula rek nanya eta kiai anu ditahan syukur ka urang Banten ka pemimpin anu model gitu geringna eta kiai cager tagering, kiai takuya, ustad tamurtad, abuya tabuaya. Rek dituturkeun moal wat madalilan la in syakartum la azidanakum wala in kafartum inda atabi la syadi. Kalimatu haqqin yuradu bihal batil. Haju cek masyarakat bingung ieu kami kiparu nyontuan pemilu dan kumaha. Haju kami kudu milih ka nomor sabaraha cek urang binwangeun. Janu beulah dieu aya kiayan bener teh. Nu beulah ditu ge aya kiayan bener. Haju nuturkeun kiai nu mana pan tadi geus dibejakeun. Ulah nuturkeun kiai nu tuturkeun jubur artis. Tuturkeun kiai nu nuturkeun Kangjeng Nabi. Haju ai kiparung milih ka mana? Moal ka mana kula mah? Ka nomor 1 moal, ka nomor 2 moal. Kula mah rek milih anu dipilih ku Istimewa jeung Imam Besar Habib Rizik Syihab. Ai Istimewa ulama milih nomor sabaraha? Nomor sabaraha? Istimewa ulama milih nomor sabaraha? Tah kula marek milih nu eta jadi pilih ku Istimewa ulama. Lamun cek Habib Rizik kita milih embe, kula rek milih embe. Lamun cek Istimewa ulama kita milih embe, kula rek milih embe.
Weh Ki Fahru kampanye, lain kampanye. Ngaji ya mah. Karena bagi umat Islam ngaji nomor hit. Bela agama nomor hit. Bela negara nomor hit. Umat Islam kompak nomor hit. Umat Islam bersatu nomor hit. Kami umat Islam bukan domba, tidak akan bisa diadu domba. Kami umat Islam satu iman, satu Tuhan, satu kiblat, tidak akan bisa dipecah belah. Betul? Makanya untuk ngaji, untuk maulidan bagi umat Islam adalah nomor hiji. Urusan presiden mah nomor itu ulah dibalik. Berganti jutaan kali presiden berganti di Indonesia, tetap Indonesia tetap satu dan jaya. Betul? Ngaji nomor hit, presiden nomor, bela negara nomor hit, urusan presiden nomor dua. Jelas paham? Nah jadi sekali deui kula ngomong ya ke orang Binuangan, ulah nutur-nutur kiai nu nuturkeun jubur artis, kudu nuturkeun kiai anu nuturkeun Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan santri di dia jadi ulama anu nuturkeun Kangjeng Nabi, amin ya rabbal alamin. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya, mohon maaf atas segala kurang dan lebihnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.